Gong-Zoh 1934 pin sou ninh nyei zaang njiec naaiv. Nzaangc jieqv, Baulo mingh Maa^si^ndo^nie caux Aa^kaa^yaa Saengv. 20 zaang da'yietv yiemc. Zingh nyei mienh lunc baav nqa'haav Baulo heuc sienx Yesu nyei zuangx mienh daaih zunv ninh kuinx liuz yaac gorngv liuz leih-hiaang waac, ziouc cuotv jauv mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. Da'nyeic yiemc. Jiex naaiv norm deic-bung mingh taux haaix, ninh kuinx sienx Yesu nyei mienh yaac zunh doz camv nyei hnangv naaiv nor zoux jienv mingh taux Gitc Deic-Bung. Da'faam yiemc. Yiem wuov buo hlaax nyieqc, oix bieqc nzangv mingh Silie Deic-Bung wuov zanc, ninh hiuv duqv Yiutai Mienh daav za'eix hoic ninh. Ninh ziouc dingc hnyouv daaux sin nzuonx Maa^si^ndo^nie. Da'feix yiemc. Caux mienh Caux ninh mingh nyei mienh maaih yiem Mbe^lo^aa Zingh daaih wuov dauh He^mbi^latv nyei dorn, So^baa^te, caux yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh wuov deix i dauh, Aa^litv^taa^katv caux Se^kuin^ndaa, ndatc nor, Se^kuin^ndatc caux yiem Nde^mbi Zingh wuov laanh Gai^atc. Aengx maaih Ti^mo^tai yaac maaih Esie Saengv wuov deix i dauh, Ti^ki^gatc caux Ndo^fi^matv. Naaiv deix mingh ndaangc yiem wuov Ndo^atc zuov yie mbuo. Da'luoqc yiemc. Jiex liuz maiv an bingv nyei njuov nyei zipv yie mbuo yiem Fi^lipv^poi bieqc nzangv mingh biaa hnoi taux Ndo^atc gapv jienv doic yiem yietc norm leiz-baaix wuov. Nor dauh Baulo mingh Ndo^atc nqa'haav laai wuov nzunc. Wuov norm leiz-baaix nyei daauh hnoi wuov muonz, dongh yie mbuo gapv zunv maeqv njuov wuov zanc, Baulo gorngv waac njaaux zuangx mienh. Ninh hiuv duqv da'nyeic hnoi ninh oix zuqc cuotv jauv ziouc gorngv waac ndaauv nyei taux ndaamv muonz. 8 yiemc. Yie mbuo gapv zunv wuov nzaangc biauv zuov jienv dang camv nyei. 9 yiemc. Maaih laanh mienh lunx mienh, mbuox heuc Yu^ti^gatc, zueiz jienv forng-muonh muangx Baulo gorngv waac lauh haic, ziouc m'njormh daaih hnaqv. Baulo gorngv jienv waac mingh, Yu^ti^gatc ziang naaic m'njormh ndo nyei, yiem buo nzaangc biauv ndortv njiec taux ndau. Mienh mingh hlorpv jiez daaih buatc daic mi'aqv. 10 yiemc. Baulo njiec mingh mbaapv njiec qam jienv wuov dauh dorn yaac gorngv, Maiv dungx gamh nziex, ninh corc maaih maengc nyei. 11 yiemc. Baulo aengx faaux gu'nguaaic mingh zorqv njuov daaih maeqv bun nqoi nyanc, aengx gorngv waac lauh nyei taux lungh njang ziouc mingh mi'aqv. 12 yiemc. Zuangx mienh dorh wuov dauh maaih maengc ziangh jienv nyei dorn nzuonx biauv haiz hnyouv fong nzengc. 13 yiemc. Yie mbuo bieqc nzangv mingh Atc^so Zingh ndaangc, oix yiem naaic zipv Baulo caux yie mbuo bieqc nzangv. Naaiv se Baulo ganh dingc ziangx weic zuqc ninh zoux oix yangh jauv gan mbienx mingh. 14 yiemc. Yiem Atc^so Zingh, Baulo daaih buangh yie mbuo, yie mbuo ziouc zipv ninh bieqc nzangv mingh Min^ti^lie^nie. 15 yiemc. Yangh nzangv mingh da'nyeic hnoi yie mbuo taux Kin^okc Koiv-Nzou. Aengx da'faam hnoi jiex mingh taux Saa^matv Koiv-Nzou. Aengx da'feix hnoi yie mbuo mingh taux Mi^le^tatv Zingh. 16 yiemc. Baulo dingc hnyouv maiv hitv E^fe^so Zingh, maiv oix yiem Esie Saengv lauh, haih gaanv duqv hingh nor, ninh oix mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh ndaangc siou siang-mbiauh nyei zipv. Dauh Baulo caux E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox gorngv nqa'haav laai waac. 17 yiemc. Yiem Mi^le^tatv Zingh, Baulo paaiv mienh mingh E^fe^so Zingh mbuox jiu-baang nyei mienh gox daaih buangh ninh. Ninh mbuo daaih taux nzoih, Baulo mbuox ninh mbuo, Yiem yie bieqc Esie daauh hnoi caux meih mbuo yiem nyei ziangh hoc, yie hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux, meih mbuo hiuv nyei. Yie nyiemc ganh zoux faix yaac maaih wuom mueic liouc jienv fu-sux Ziouv yaac zuqc ziex nyungc kouv weic zuqc Yiutai Mienh daav za'eix hoic yie. Meih mbuo yaac hiuv duqv maaih haaix nyungc haih tengx meih mbuo. Yie zunh mbuox meih mbuo maiv liouh yiem domh zuangx nyei dorngx yaac yiem gorqv-mienh nyei biauv. Yie njaaux nzengc meih mbuo. Maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, yie longx-longx nyei kuinx ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh yaac sienx mbuo nyei Ziouv, Yesu Giduc. Ih zanc weic Singx Lingh aapv yie, yie ziouc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Mv baac taux wuov oix buangh zuqc haaix nyungc sic yaac maiv hiuv. Kungx hiuv duqv yiem norm-norm zingh Singx Lingh box mbuox yie hiuv duqv oix zuqc wuonx loh yaac oix zuqc siouc ziex nyungc kouv. Yie yaac maiv funx yie nyei maengc weic yie maaih haaix nyungc jaax-zinh. Yie kungx oix zoux ziangx Ziouv Yesu paaiv yie zoux nyei gong. Naaiv se zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei en nyei kuv fienx. Yie mingh mingh daaih daaih yiem meih mbuo naaiv zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx. Ih zanc yie hiuv duqv nqa'haav hingv meih mbuo maiv duqv buatc yie nyei hmien aqv. Weic naaiv yie longx-longx nyei gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh zuqc mietc, zuiz maiv ndortv zuqc yie. Weic zuqc yie zorqv Tin-Hungh nyei za'eix yietc zungv zunh mbuox meih mbuo nzengc mi'aqv. Maiv liouh yietc nyungc. Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. hnangv yungh yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. 29. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. 30. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. 31. Oix zuqc ging hnyouv jangx jienv buo hnyangx gu'nyuoz, yie ziangh hnoi ziangh muonz maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx meih mbuo dauh dauh. 32. Ih zanc yie zorqv meih mbuo jiu bun Tin-Hungh caux ninh ceix en nyei doz. Naaiv doz haih ceix meih mbuo jiez daaih yaac bun meih mbuo caux ninh nyei cing-nzengc mienh duqv nzipc meih mbuo nyei buonc. Yaac maiv mauv jiex haaix nyungc, haaix dauh nyei jiem nyaanh fai lui-houx. 34. Meih mbuo ganh hiuv duqv yie longc yie ganh nyei buoz lorz duqv yie aengx caux yie yiem nyei mienh qiemx longc nyei ga'naaiv. 35. Yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc-nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. 36. Baulo gorngv setv naaiv deix waac ninh caux wuov deix zuangx mienh gueic njiec ndau daux gaux. 37. Zuangx mienh nyiemv nzengc, qam jienv Baulo nyei jaang zom. 38. Ninh mbuo ganh gauh nzauh jiex se weic ninh gorngv nqa'haav hingv maiv duqv aengx buatc ninh nyei hmien wuov joux waac. Ninh mbuo ziouc lomh nzoih fungx Baulo mingh bieqc nzangv mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.